Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ September pa 15 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ, Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 1 maˬ. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1, Yoˇnaˆ lehˬ ngaˇ lawˇ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ ngaˇ lawˇ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Maˇ chehˇ maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ k'o htawˇ kaꞈ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui pa liˇ lo g'a gaˬ ve yoˬ. Pa vaiˉ lo te leh pa liˇ lo hpaw chehˇ ve, oˇ kaˬ lo pa liˇ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, oˇ ve teˇ co e oˇ teˇ yanˇ htaˇ chi, teˇ shiˉ le le shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi k'o, tcuh hpaw ve teˇ hpaˍ te la ve le. Tcuh hpaw ve, tcuh taˍ hpaw gehˇ ve pa taw chaw heuˆ tuˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, hpu leˬ kuiˉ ve, chaw ngaˬ hui k'oˆ k'o maꞈ k'oˆ kaˆ te ve naˉ, oˇ naˍ baꞈ bvuhꞈ ve awˬ hkeh bvuhꞈ ve nyiˇ maˬ shehˆ maˬ te leh aˉ hkeh te g'awˬ cu lo k'oˆ lo k'aˉ laˆ te leh awˬ kaˬ leh, paˍ tehˉ naˆ tawˆ la ve, aˉ ceˬ ku tawˆ la ve, pa tehˉ tawˆ la ve hk'e le naˉ, awˬ ha tawˆ la ve chi hk'e hpu leˬ guiˇ ve teˇ hpaˍ te ve heuˆ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi tcuh nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh ca huˉ nyi a ve, nyi sha jaˇ le, nyi sha jaˇ maˇ mawˬ jaw ve pa taw nyi sha jaˇ leh ca huˉ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ gaˆ laˇ ve k'oˆ ma, gaˆ laˇ ve, nyi piˇ a htaˇ le, ngaˬ hui bon kawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Po htoˇ po htoˇ, nawˬ shaˍ laꞈ lonˉ yaˇ paˍ te leh htoꞈ ma te chi hk'e k'oꞈ huˉ a ve le k'o, shaˍ laꞈ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ yaˇ paˍ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw shu hpu leˬ maꞈ k'oˆ kaˆ g'awˬ k'oꞈ huˉ a ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ ve, haˉ k'oꞈ e haˉ k'oꞈ e k'oˆ ve le. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve ngaˬ awˬ to, maꞈ k'oˆ kaˆ hpu leˬ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca huˉ a ve lehˬ, shu nyi htaˇ maˇ cawˇ maˇ hpehꞈ cawˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ maˇ shiˍ ve pa taw huˉ nyi ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve chaw k'o chi hk'e ve aˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ, maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ, chi pa taw haˉ k'oꞈ e k'oˆ laˇ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve, ngaˬ hui maˇ chehˇ cawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve, maˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, maˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ htaꞈ te ve hk'a biˇ cawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ ve yehˬ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve, maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ e taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ awˬ Yoˇnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca ho keu piˇ-oˆ, ca ho maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ k'ai gaˇ. Yoˇnaˆ maˇ k'ai gaˇ pa taw, G'uiˬsha laꞈ sha tcuh k'ai tcuh k'o, yawˇ laꞈ mehˍ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aw gaˬ le k'o, hui shaˍ hpawˇ hk'aw yawˇ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu leh, ngaˬ lonˉ hehˆ dawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, oˇ htaˇ Yoˇnaˆ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Yaꞈ sheh Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yoˇnaˆ lehˬ ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ a cawˇ ve awˬ ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw maˇ heˆ, oˇ Niˉnaˍveˍ venˇ hk'aw chehˇ a cawˇ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ cawˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ hk'aw gaˬ leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ te a cawˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh yawˇ ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw g'a chehˇ ve g'a gaˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaˇ chehˇ kuiˬ hpiˆ ve, ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw gaˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 21, 11, 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ puˍ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca laˇ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ dawˆ pehˍ aˉ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve chaw ceuˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ, Gaˍtaˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˇ geh ca hpaw e ve yoˬ. Aˍhkiˇ geh ca hpaw vaꞈ leh oˇ kaˬ lo chehˇ a ve yoˬ. Awˬ daꞈ daꞈ chehˇ a ve yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ geh laˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve htaˇ, chi awˬ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ k'oˆ tehꞈ, k'o, jawˇmawˇ Aˍhkiˇ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve kawˆ jaˇ ve pa taw, g'oꞈ pa k'awꞈ gaˇ leh chaw g'uˇ teˇ g'aˇ hk'e le g'a te aˉ leh, ngaˬ geh chaw g'uˇ maˇ jaˇ ve kaꞈ chaw g'uˇ k'awꞈ shiˍ la ve laˇ, haˉ shiˍ k'ai k'oˆ leh, Daˍviˆ g'a hpaw poˬ tuˬ awˬ pon chaw g'uˇ hk'e le g'a te taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va cawˇ a ve kaꞈ, chaw yaˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va-e ve pa taw, Daˍviˆ htawˇ kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ caweh leh chaw g'uˇ hk'e le yawˇ g'a te taˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e leh oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ htaꞈ ngaˬ nyi ma yoˬ tehꞈ g'a heˍ-a taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, Saˍraˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, Saˍraˆ heuˆ gaˇ k'o yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ la ve hkiˉ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hpaw-e htaˇ ngaˬ nyi ma tehꞈ g'a heˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10 leh 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Oˇ k'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ hk'a peuˬ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ chehˇ-a ve mvuhˇmiˬ chaw nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ leh ka tiꞈ piˇ-a ve ceh tiˉ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ yawˇ meuꞈ ve kaˆ ve chi htaꞈ ponˬ tuˬ Eˇjiˇtuꞈ lo hpaw-e htaˇ, chi hk'e le hpehꞈ la taˍ ve, chehˇ kuiˬ maˇ caweh ve pa taw, g'a heˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ Lawˇtaˍ yoˬ. Awˬ a shuˍ paˍ leh awˬ shaˍ paˍ, ceˇ paˍ ceˇ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw chehˇ kuiˬ pehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ tehꞈ nyi mawˬ ve Sawˉdonˍ miˬ tawˍ kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ ve, yawˇ leuˆ yuˬ yaꞈ ve yoˬ. Yawˇ leh Sawˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ leuˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ hpawˇ leuˆ hk'e k'o yawˇ maˇ g'a luˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ htawˇ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ maˇ caweh leh g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Eˇliˇyaꞈ yoˬ. Baˍlaˆ ve paw hkuˇ 290 g'aˇ htaꞈ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo tiˇ tuˉ tanˇ ve htaꞈ te-a leh, oˇ kaˬ lawˬ k'aˇ k'ai leh ca tiˇ pehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ-a leh tawˇ hkawˇ gaˬ la ve jawˇmawˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ, ngaˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chi hk'e te piˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ chi teˇ g'aˇ k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ciˍ yaꞈ laˇ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kawˆ jaˇ leh hpaw toˇ ve chaw, heh puiˉ hk'aw lo teˇ nyi taˇ vaˇ hpaw toˇ ve caˇ hkawˇ maˇ nawˇ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ zuhꞈ-e leh hk'aˬ htaˆ nawˇ la naˍ maˇ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh, iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ ve aˬ miˍ toꞈ tuˬ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍsheˍlaˆ g'uiˬsha paw hkuˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ g'a hawˉ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ maˇ leuˇ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hkawˇ htaꞈ kawˆ leh hpaw to taˍ ve chi kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve aˉ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ pa ve kanˉ htaꞈ te leh, awˬ pa geh ve awˬ bon htaꞈ chehˇ caˇ cawˇ ve htawˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh awˬ shinˉ htaꞈ yuˬ tawˆ-e leh, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, chaw teˇ g'aˇ geh ca k'awꞈ peu-e ve chaw oˇ ve k'o, yawˇ htaꞈ vaꞈ hawˉ tcuh ve, vaꞈ caˇ ve nawˆ shiˍ teˇ hpaˍ ve hk'a bvuhˆ-e caˇ gaˇ kaꞈ yawˇ maˇ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nawˇ la ve k'oˆ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15, ka naˉ 14, 16 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yawˇ chehˇ cawˇ ve awˬ pa ve aˉ hk'aw lo chehˇ cawˇ ve, yawˇ gaˬ ve oˇ vaꞈ hawˉ chehˇ ve, vaꞈ hawˉ ve k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon k'o, awˬ htaꞈ nehˬ jaˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw, chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chehˇ cawˇ ve aˉ hk'aw chehˇ cawˇ ve gaˬ ve oˇ vaꞈ hawˉ kuiˬ gaˬ ve, chehˇ kuiˬ hpiˇ ve yoˬ. Suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu cehꞈ na htaˇ, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh shu yawˇ htaꞈ nyi leh, Nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw Yeˍsuˆ geh chehˇ ve chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ htaˇ, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ g'a chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ baˬ ve htaꞈ ma pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chiˇ baˬ hpaw-e ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo chiˇ baˬ-e ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve pa taw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le, maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ, maˇ chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh gaˬ-e puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh hk'a k'oˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ gaˬ-oˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o, gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Yawˇnaˆ k'o kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve k'awꞈ te ve yoˬ. Daˍviˆ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ k'o kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ tuˬ k'awꞈ hpaw k'awꞈ la leh k'awꞈ paw sha la ve yoˬ le. Lawˇtaˍ tiˉ k'o awˬ leh meuˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo k'awꞈ k'ai ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve, Peˍtruˆ kaꞈ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'awˬ yuˬ g'a ve k'o, chaw G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hk'aˬ ma hpiˆ kaꞈ hk'aˬ ma yaꞈ-e kaꞈ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Loˍ ve teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ la leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ k'o, ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to jawˬ tuˬ loˍ ve, jawˬ la k'o mawˬ la ve, mawˬ la k'o shiˍ la ve, shiˍ la k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve yoˬ. Nyi hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ k'o, hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ baˬ leh beuˆ tawˆ e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Liˇ paiˍ laˇ ve law k'oˆ leh, chaˇ hk'oˆ meh uˉ k'oˍ haiˬ zaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ liˇ paiˍ laˇ ve law, a shu mawˬ neˇ naˬ k'oˆ ve jaˆ nyi peuˬ aˉ k'o k'awꞈ gaˆ tuˬ ve hk'e le. Liˇ paiˍ k'o g'a gaˆ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, haˆ k'awꞈ hpeˆ dawˇ leh cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ ve htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ ve awˬ taˇ yaꞈ taw le. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw daꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hpehˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ leh hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh kuˬ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, cawˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ k'oˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 39 leh 43 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Laꞈ sha laꞈ mehˍ hpawˇ lo kaꞈ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ suh daꞈ htaꞈ keu-a ve, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ awˬ nawˬ shu aꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ awˬ to nawˬ htaiˍ hk'awꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ oˇ hk'e taˇ k'oˆ, ngaˬ hui nehˬ awˬ venˇbaˆ cawˬ leh g'a hkanˍ ve awˬ cawˇ ve yawˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkui hawˉ hkanˇ te leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a ve nyi ma teˇ maˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ, Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo gaˬ-oˬ leh aˬ moˍ se laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hkui bon hkawˇ htaꞈ g'a shiˍ peuˬ. Nawˬ ve yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ ve nawˬ mawˬ laˇ mawˬ k'o, haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve chi teˇ hkui yoˬ. Nawˬ shiˍ ve, nawˬ jawˬ ve, nawˬ nawˉ la ve teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawꞈ chehˇ ve, Hpeuꞈ maˍ liꞈ 3:20 awˬ hk'aw lo, nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ pa lo huˉ leh htawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ htawˇ yawˇ geh loꞈ-e leh, yawˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa kaꞈ yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ cawˇ la tuˬ awˬ pon, maˇ chehˇ maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ-a k'o, haˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ pa ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ te luˬ chehˇ laˇ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chi awˬ a ciˉ kaꞈ maˇ leh ve awˬ yanˇ hpehꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve pa taw, oˇ suhˆ cehˬ lonˉ mvuh jaˇ ve oˉ k'oˍ lo hpui-a ve, aˉ ceˬ hpui hk'aw lo cawˬ ve, aˉ ceˬ ehˉ awˬ mvuh maˇ nawꞈ biˇ shiˍ kaꞈ ce la ve yoˬ. Ce la ve aꞈ lehˬ, shaˍ bawˆ paˍ chi awˬ mawˬ leh aˉ ceˬ ehˉ chi htaꞈ yuˬ k'awꞈ la aˉ hk'aw lo hu-a ve, aˉ hk'aw lo hu-a leh, ca caˍ ca taw piˇ ve, yawˇ naˇ tuˬ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ teˇ maˬ te leh awˬ k'aˉ teˇ maˬ teh leh oˇ kaˬ lo naˇ tcuh ve, lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˍ piˇ ve, chi pa taw yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ puiˉ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw laˬ leh yawˇ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ caˇ k'o, taꞈ iˉ meuˬ-a tuˬ yoˬ. Meuˬ a laˇ kuˬ piˇ-a k'o, laˬ leh caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, aˉ ceˬ chi ponˬ piˇ ponˬ piˇ tehꞈ dawˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ hkui sheh hpeh te ve kaꞈ yuˬ baˬ leh, mvuhˇ hpe lo baˬ taˆ piˇ-a kaꞈ, maˇ ponˬ ciˇ ci la ve, ponˬ tuˬ ve a ciˉ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi htaˇ yawˇ hk'aˬ te mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh yawˇ hk'e le ve aˉ ceˬ teˇ hkeh ponˬ laˬ ve ceˇ. Ponˬ laˬ leh oˇ g'aˆ ca yuˬ caˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yawˇ nyi-a ve, po htoˇ ve aˉ ceˬ chi ponˬ g'a ve law. Ngaˬ kaꞈ shuˍ tcaꞈ dawˇ ve ceˇ. Chi pa taw, aˉ ceˬ chi yawˇ ngaˬ a shuˍ jaˇ ve, yawˇ ponˬ g'a, ngaˬ ponˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ maˇ caˍ laˇ sheˍ teˇ hk'aˇ, yawˇ chi g'aˇ hteꞈ zuhˆ ponˬ ve ceˇ. Hkui sheh hpeh laˇ ve aˉ hkeh chi ve hkui leuˬ hkaˍ laˬ te k'a yawˇ tawꞈ la k'oˆ g'aˇ hteꞈ hpui leh g'aˇ hteꞈ zuhˆ ponˬ ve chi ve awˬ shehˍ hpaˇ chi mawˬ leh, aˉ ceˬ chi htoꞈ ma te ve naˍ dawˇ ve caˇ tuˬ caˇ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkui sheh hpeh ve aˉ hkeh hpeh piˇ-a htaˇ, aˉ ceˬ chi teˇ pawˆ tiˉ ponˬ tuˬ leh ponˬ tuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ ceuˬ yawˇ lehˬ, ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo ceh jehˇ leh hk'aˬ nyi chi nyi caˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ law caˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, shaˆ hpehꞈ ve yawˇ kaꞈ shiˍ la ve teˇ nyi, mawˬ la ve teˇ nyi, k'awꞈ ponˬ k'ai ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ law. Cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e g'a tuˬ, Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo k'oꞈ e g'a tuˬ, G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo k'oꞈ e g'a tuˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon aˉ poꞈ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui k'oꞈ e tuˬ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ leh k'awꞈ gu g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ pon gu hehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve co ha a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw, jeꞈ awˬ hk'aw lo ceh peuˬ taˉ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ nyi hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve chehˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ ca leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve NGO, moˬ hk'aw kanˉ te ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ gu piˇ ve, bon hkawˇ maˍ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, tanˇ kaꞈ te caˇ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve k'ai ve laˬ ve, shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, mvuhˇ naw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ga piˇ g'a tuˬ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ piˇ g'a tuˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ htaˇ chaw teˇ g'aˇ tehꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te piˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve awˬ chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ teꞈ piˇ leh, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha cawˬ sha ve nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ tanˬ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai bon naꞈ gaˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a pehꞈ tuˬ gaˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ.